Peb caij nkoj na, lub nkoj yog lub no. Yog los tom no wb thaij ntej no. Nyob zoo na, hnub no peb cov txiv tub yuav tuaj mus caij nkoj nyob rau hnub no, mas lub nkoj uas peb yuav xauj ib pliag tom ntej no yog lub loj tom no na. Lub nkoj uas peb yuav caij no tom no na mas peb muaj li pes tsawg khub yog? 50 leej, yog 25 khub na. Peb yuav muaj kev lom zem ib pliag peb ncig lub zos no, ncig pas dej no zoo cas mam thaij rau nej saib dua na. Kuv twb yuav lawv cia zoo nkauj tab sis Nom Keej tias kuv hnav tau nkaus li kuv rog. Tus niam os no yug tau ib co me nyuam coob kawg na, coj los da dej li khoom no. Yog los, yeah, hnub no peb yuav mus caij li dab tsi dab tsi qhia no. Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws peb sib sau, hnub no peb mus ua si, peb mus caij nkoj ua si 2 xuab moos nyob hauv lub pas dej Madison no na. Yog muab hais los no ces hnub no yog ib hnub dab tsi thiab yog? Special rau peb rau qhov yuav txog Father's Day ces cov niam lawv zoo siab lawv muab ua Father's Day rau peb. Ho los, ua ntawd ib pliag peb mam mus saib seb muaj hauv lub nkoj muaj dab tsi. Ok, ua ntawd na mus na. No na, peb mas yuav muaj kev lom zem tshaj plaws nyob rau hnub no na, hnub no yog ib hnub tseem ceeb. Mas yog li no, peb cov txiv neej kuj tuaj txhij txhua li no lawm na. Tuaj txhij no lawm ces peb ze ze qhov yuav caij ob lub nkoj hauv no ntag na. Hnub no ces yog Meskas yeej lucky tau nyiaj ntau na hnub no raws saib xwb. Tiam sis peb yuav caij ob lub nkoj no mus lom zem nyob rau lub pas dej nyob no. Hnub no, tij Ntxoov, koj puas muaj ib lo lus hais li cas hnub no yog ib hnub tseem ceeb li cas uas lawv cov quas puj coj peb cov txiv tuaj ua si? Tig los pem no, thawj nraub qaum koj xwb, lus yog pom koj na. Hnub no yog cov me txiv zoo nraug hnub, cov me niam zoo nkauj coj cov txiv zoo nraug tuaj ncig ua si no. Ces peb yuav mus caij lub nkoj no koj. Nkoj no pais tim, no khoom sab tid ces pais tim Vees Cas. Ces mam rov qab tim Vees Cas mus sab tid yog 5 6 suab lawm kuv saib na. Mus rau tid yog mus tim no, tim lawv lub zos ntawm 5 6. Ok, sab tid Noom Qhais na. Peb yuav hla dej lub yog pas dej tauv no mus rau 5 6 thiab Loob Xas los tej no yom. Ua, cov no cov niam na, cov no tag nrho cov niam uas yuav coj peb cov txiv mus, yuav coj nyias tus txiv mus da dej los yog mus ncig ua si caij nkoj na. Tsis paub los kuv los coj iav dub thiab kuv los yeej tsis pom li tam sim no. Xyov hauv no yog pom li cas kuv tsis paub li thiab. Koj tso flash los tsis pom li, kuv saib dub dhau. Ua, tam sim no qhav kawg lawm, ntoo nej cov tsuas iav no thiaj li tsis pom pom li na. Ok, zoo tiag tiag lawm. Zoo nkauj tshaj plaws daim duab no. Ok, thaij duab ces koj mam li nias, koj tsom zoo koj tuav lub koob thaij tuav qhov koj mam nias lub koob thaij sawv daws xwb. Tsis paub na. Tsis paub. Koj xav kom tig tod mas. Pab no niam nkauj ntsuab txhua tus, tshaj plaws li thaj no. Yog duab xwb ces zoo tsis tshaj cov no li na duab na. Everything else is a cash bar. The food, there's snacks out right now. About halfway through, the crew will let you know when the food is out, and that's gonna include pulled pork, chicken, corn, mac and cheese, good menu, and some cold salad. So as you go down the pier, some of the boards are a little uneven, so you wanna pick up your feet so you don't stub your toes like I've done many times. When you get on the boat, you may go anywhere you wish. Beautiful day out in the bow, the front of the boat. We have chairs and tables up there. You can go up top. There's six tables, chairs up there. You can sit by me. There are stairs on both sides of the boat. Just when you're going around the boat, be careful that there's a lot of level changes, a lot of little steps or things that you can trip up on. So when I'm walking around the boat, even though I've been on these for a long, I usually look down where I'm stepping, and I use the handrail. Now these handrails are a little bit low, so if you lean back, you might find that there's nothing there. It comes to about the bottom of my cushion, so I suggest you don't lean back on the handrails. We don't want anybody getting wet, all right? The final place to go is the salon. Everybody's not gonna fit down there very comfortably, so if everybody goes down there, it's gonna be pretty crowded. But the salon, the door is on the starboard side here. You go in, the three most important parts of our boat are down there. You'll have the food, you'll have the bar. You don't have to go down there to get your drinks. The crew will be coming around. If you don't see somebody, you can go down, but they'll be coming around to help you out. And finally, you have the head. This is the most important thing for me. A head is a marine toilet. It's not like any toilet you have on land. It's not a big pipe that flushes everything away, so you never see it again. If you put the wrong things in a marine head, then I get to see it again after the cruise. Los lawm, zaum no ntag, no thiab. Los, coob tshaj plaws, lom zem tshaj plaws lauj peb zaum no. Saib na, tshuav leej twg os, tshuav leej twg tsav nplej ces peb caij nkoj lawm ces nws ua luam dej lawv qab na. Tshuav peb mas coob tshaj plaws. Sab hauv peb tsis zaum li hos, peb zaum sab saud xwb. Peb cov neeg los txaus no na. Wow, nice day. Ub, lawv cov no cas tib co zoo nkauj zoo nraug luaj li. Hais tiag tiag, hnub no peb mus mas. We take the mid spring off. Peb tab tom mus no na. Peb tab tom cov niam tsev tab tom nyob saum nkoj na lub sij hawm no. Laij los? Cov no yog peb cov niam tsev txiv tsev. Yog puas muaj ib lo lus hais li cas rau hnub no thiab? Hnub no peb zoo siab cov niam tsev coj peb tuaj mus caij nkoj ua si no ces peb tuaj caij nkoj na cov kwv tij cov phooj ywg. Es tej zaum nej cov tuaj tsis tau ces peb mam li ncig zaum no kom peb paub. Coj nej sawv daws peb mus ua si na. Tam sim no peb lub nkoj sawv tsees mus lawm yog? Mus lawm na. Peb lub nkoj moog lauj. Lub pas dej nyob Madison. Hais tiag tiag yog. Xav phaj no. Hnub no, yog qhia me ntsis saib os, hnub no tuaj mus ua tse no peb. Hnub no yog ua ib hnub ua kaj zoo tshaj plaws rau peb cov kwv tij txiv tub thiab cov phooj ywg sawv daws. Peb tau tuaj mus nyias coj nyias tus txij tus nkawm tuaj mus ncig ua si na, tuaj mus lawm. Peb tau ncig hauv lub pas dej nyob rau hauv lub zos dab tsi? Lub pas dej mus hnub na, nyob rau zos Madison. Hauv rau thaum no yom. Yog koj ne yog, poob ib lo lus faj tseg li cas rau hauv ntawm video no? Zoo siab na, hnub no peb cov poj niam txhua tus coj peb cov txiv tsev tuaj mus caij nkoj nyob rau hauv lub zos Madison na. Peb cov txiv tsis muaj peev xwm ces lawv cov poj niam muaj peev xwm ces yog kawg. Peb tuaj hnub no yog pav dej dej ces lawv coj peb tuaj mus. Get a free ski show over here. The jumpers going off. The ski team is looking. Ok. Ua rau yus xav txog ib lwm yom, nco txog. Yeej ua Meskas los kawg nkaus peb hla tus Naj Khoom tsis luaj kuv tus no ntag. Peb yuav coj nej mus ncig mus ib qho zuj zus na yom, ntawd yom. Peb mam mus saib qhov zus na yom ntawd. Father's Day rau peb cov txiv, tsis hais peb cov xeem Xyooj los yog peb cov phooj ywg, peb cov kwv tij Hmoob Yaj, cov Hmoob Vaj, Hmoob Muas, Hmoob Hawj, everybody, okay? Even Hmoob Ham tab sis na, zoo siab qhov peb muaj coob xeem no ua ke xyoo no yom. Xav kom lwm xyoo peb coob tshaj no, peb fun tshaj no thiab. Nws tsis yog hais tias yog family, tab sis yog kev phooj ywg hauv Madison no. Peb cov niam hais tias peb yuav ua ib qho kev zoo siab rau nej cov txiv no na, vim tias peb yeej hlub nej tiag tiag thiab peb yeej xav kom peb tsuas muaj kev sib hlub no mus kom yav tom ntej no xwb. Yeej xav kom nej hlub peb thiab, lwm xyoo kom nej ua zoo tshaj rau peb thiab. Tab sis mas ib lwm xyoo tso, peb mam rov qab plan dua, tab sis xyoo no peb yog caij nkoj lawm, lwm xyoo yog tias nej ho xav tias nej muaj idea, peb ho watch ntxiv no los peb share peb ua, es peb mam li rov qab sib plan rau peb rov qab ua rau lwm xyoo peb sib caum mus Hawaii yom. Ces tsis muaj dab tsi, tsuas yog tias peb tsuas yog kev zoo siab rau Father's Day xwb. Txawm tias peb caij nkoj ua si no mas ua rau nej xwb no los nej txhob xav li cas, ok? Es lwm xyoo peb rov qab plan dua. Lus ces tsis muaj li no rau nej. Nco ntsoov hais tias nej ua ib qho surprise rau peb cov txiv, don't expect me to say this. It's really hard for men to do this kind of thing for your ladies, right? Txog rau thaum na yeej mus tham na. Rau txhua tus na, peb poj niam tuaj caij nkoj lam cua no thiab lam tsheb thiab, muaj dej muaj chaw nyob sab hauv thiab, ces muaj kev nyuaj siab los xav dab tsi los mus. Txog lawm na, peb yuav mus noj mov hauv dej lawm. Peb mus nqa dej rau cov poj niam haus. Tab sis kuv thaij hauv. Txaus tus dej. Hauv lawv muaj chaw na. Nyob kawg los hauv no txawv kawg lawm. Yog koj, tam sim no xav li cas lawm xwb? Zoo siab pom pog koj nej puas muaj ib lo lus hais tseg rau hauv daim video no thiab? Tag nrho peb cov niam yeej hlub peb cov txiv tag nrho li peb thiaj coj nej tuaj ua kev zoo siab no. Peb mas hlub nej tshaj plaws, nej ces peb muab cia rau peb lub tsaug na. Yog puas muaj lo lus hais ua tsaug li cas? Ua tsaug ntau na. Cov niam no yog peb cov niam uas coj tuaj peb tsuas tuaj caij nkoj nyob rau hnub no na. Nram no los peb nram lub qab nkoj no los peb yuav lom zem txaus nkaus li thiab.